Ziko mwambiri kibagira mwamba UTM Sogolatu Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano Felix Njawala ndi maya kansala onse pa 16 September pano Inundine pa 16 September pano Etwe Sogolatu labwino Lowala lafika ndati Dr. Daliso Kabambe kuno kumwanza Tukunyadira Your Excellency ulemu wanu komanso olemekezeka Honorable Njawala ulemu wanu ndi abe anu ulemu wanu olemekezeka Director Youth National Director Operations agogo atu olemekezeka takunyadirani kuti mwatilandira kumwanza kuno Director Youth Deputy Director Region komanso Youth komanso Director Amai atatende Amai anyamata ndasungwana moni nonse ifeyo takondwera kwambiri kuti mwalandira president kuno chimene ndingakupempheni ne pano lero ndi siku la Mulungu ena tinali dzulo kuchalichi ena tapita lero ndiye tikukumbuseni kuti Yuda 1 verse yaka 5 akuti pitani mukakumbutsa anthu anga ngakhala kudziwa kale kuti chipani cha UTM chokhacho chimene sinalowe boma ndi chokhacho anthu sakuchiziwa ntchito zake Dr. Daliso Kabambe ndiye khayo amene ntchito yake anthu sakuiziwa ena akanakhala foja tamudya kale tikumuza kuti asana kwanire magadi uyu sana mpange bwino iyi sana koma chokhacho chipani cha UTM mosogozedwa ndiye president athu Dr. Daliso Kabambe amene angatukule dziko la Malawi kukuchotsani inu pa mavuto kukakhala pena akuti ife tibwere tikukumbuseni ngakhale mukudziwa kale kwa musamapangire chizolowezi zokuti anthu akafika pa msonkhano ndikumavina atatenga ambuye mtengeni mwamuonatu Honorable Njawala tayimirira Njawala MP wanu wanyunyu mwamona amene amayankhula muja mavina amanena chizungu chachikulu amanena zosamveka bwino wanena mwandondomeko ndipo nyamata uyu ngakhala akanakhaona kuti anthu mamuona kuti mamuna ali kandikwatirayo ndizije ndiwo mamuonera kuchibwezi nde uyuyu simunamvotere koma ndi chibwezi chanu kuno pa 16 pano ndi amene akhazikike kuti kuno mukamvotera uyu ndengati wayamba kukonza misewu aukumba zisime poti anthu adakamwabe madzi mmazithapwa umu koma anthu aukumba akukonza mijiko lero zaka 60 zozilamulira anthu akhala phungu kuno zaka zambirimbiri ndikumakhala ndi masukulu ofolera ndi uzu ngati Simba uyu ndikumwera ndikumachosa asogoleri musavotere chizolowezi phungu koma ndiuti ndi amene ndi mwana waukulu nkumanena kuti zikomo kwambiri ndi mwana waukulu nkumanena kuti ana athu akumathawa ku sukulu chifukwa chona kuti akumatha kusiyanisa kunyumba kwa okhala pa mpando nyumba zawena za malata ndi akapite ku sukulu zokuti sukuluzo zikubwera ndi ndalama zokuti zikonzesedwe ndikumakhala za mauzu ndikumatambalala miyendo opanda mipando mwana amene amaliza sukulu zaka 60 zozilamulira lero Simba zimakhala munsinje muja zachoka zili makomo anthu alowamo malo movinidwa lero kuphunzira kuyambira lolemba mpaka lachisanu myezi 3 akukhala Simba zofoledwa ndi mauzu zili bwino sizili bwino asogoleri tisamovotere chizolowezi atigulire mowa timwe mowa uthamonso lero pompano koma seukhala mpaka na zizukulu tuvi ukuoneka onyasa chonchi atigulire mowa timwe koma tizimwabwe kuzithapwi kumamwa limodzi ndi mbewa kumamwa limodzi ndi ng'ombe kumamwa limodzi ndi mbuzi ife anthu zaka 60 tikuzamulira toka asogoleri lelolo apresident athu olemekezeka timati tikupempheni pamene mukonza manifesto anu kuti ndalama zonse zimene muyankhula kuti zizikhala kumwanza mukatenga boma pa 16 September tikonzereni kuno mafactory okuti azipanga majuwisi mafactory amenewo awawo apezamo ntchito 1 million job imeneyi mafactory imeneyo Malawi wazipanga mabusiness yawo komanso tikupempheni bwana pamene Njawala wangu yamba kukonza nsewu pamene mutenga boma kusabwera kuno kuona mavuto anu
zuloleni lenini munanena kuti atiyankhulane pachifati pa meeting kwabwera anthu amene munagwira nawo ntchito muli budget director amene makambira nawo kuti ife tifune iwe wine ndipo tikupasa zitukuko zonse zimene unganene. Pabwera anthu amene makambira nawo muli reserve bank governor amene una kuti tikupasa chuma kuti ukonzere zinthu. Mukamanena zinthu jenifana ngati timanama koma taziona kuti anthu afika m'Malawi muno amene mumakamba nawo amene ali madonors amene ali azungu amene amathandiza kuno ena achikuda ochokera mayiko olemera amene athandiza ku Malawi kuno ndi amene wangoyamba jawala nsewu umenewu tiyeni musegule nsewu amene ukafike kumwanza kushire ukuzalewa tikangokoza nsewu amene ndikubolera mpaka nakuzalewa awa manechesa amene akumango ataya nkumapondereza ngakhale amene sazalaso chifukwa ngakhale azale zikhanga zopanda jani zopanda ntchito ndiye kuti anthu manasesi azipita nawo okha kukagulisa popanda wina mamiddlemen kuwagulira mosika mtengo. Nsewu umabweresa chitukuko, nsewu umabweresa zinthu zambiri zimene anthu amazisowa. Tikupempheni bwana pamene mutenga president pa 16 September pano tikonzereni mavuto amene anthu akumana nawo. Lero anthu akalima mbatata zingokhala konkuno olaziwoche aja zocha lero aja zophika so ngati futali atire mafuta akazingire ngati mbatatesi zonsezo akhala atatopa nawo chifukwa zikhala zaona kuti isakupanga nawo malonda. Tikupempheni bwana pamene mutenga boma pa 16 pano mwakonzere dongosolo amayi anyamata kuno kuti akhaleso adziweso nawo kuti ali Malawi muno. Nsewu suli bwino ena akamalongolola kuno kuli chonchi uko tikanapemphaso kuti ena amene amangolongola chifukwa kuti apasidwa dolido akumangolongola mmakameramu aziyenda nsewu tizoona kuti azinena kuti chani. Ife tikamalirira anthu awo kuti tinabwera kuno kuti tikavotera alliance lero sinakuthandizeni ife tavukamu timanena zoona kuti Amalawi kuno kwavutika nthawi yayitali. Nthawi yakwana asogoleri akutiuzaso pa 2:2 mulungu lero la mulungu pa 2:2 chapter chake cha 7 kuti inu anthu aka mulungu akutero inu anthu anga otchedwa zina langa mukazichepesa ndi kulapa machimo anu kuti munasankha udyo mulungu azamva mapemphero anu chifukwa mulungu makutu ake amakhala otchera nthawi zonse ndipo maso ake amakhala openya nthawi zonse kotero kuti mapemphero amene tikupemphera kuti tiyeni mukavotera Dr. Daliso Kabambe akumva bora mukazichepesa ndi kugonja kuti simunachita bwino povotera anthu ena amene sakuchita bwino. Ulendo uno mukavotera Dr. Daliso Kabambe amene atitengere mavuto athu onse amene atithetsere njala Malawi muno umphawi udakalipobe. Mmamizi amwe anthu mutidakalumidwabe nkhunguni zaka 16 mmamizi mutidakalumidwabe sabwe zaka 60 zozilamulira toka mmamizi mutidakalumidwabe mphusi mmamizi mutidakanyowabe tikagona tikumayika kandowa apo mbale apo mandowa ina apo mbale apo mamizimu tidakafundabe mphasa mvula ikamavumba kuti mwina tisanyowe koma zaka 60 zozilamulira ife bwana. Zonse zimene zikuchitika kutala kuja zonse zikuchitika kutala kuja ananenaso ngakhale ku 2:2 kuti inu ngati simumva kubwereserani mizombe ikutafuneni imwemo mafuta onse mafuta asamapezeke malokasti afika imene ija ndiye mulungu akuyankhula. Mulungu akuyankhula chinthu mulungu ngati asakupase mulungu akamakukana mulungu akamakukana masiku akayandikira abavoti timaona zizindikiro zake ndi ziti pajatu anena kuti ngakhale baibulo lobonera kuti nthawi yobwera Ambuye Yesu tizaona zizindikiro. Ifeso nthawi yokutha kuti ena sanagwire ntchito bwino pa usogoleri wawo tizaonanso chani zizindikiro. Zizindikiro zake ndi ziti zimenezo anthu akukhala pamene paja miyezi komanso weki yonse mmene timabwera ku Blantyre ena mati kweni kumene kupitako ife boma lathu ndiliti limene likubwera lapa 16 September chifukwa ife takhala pano kunyumbako sitiziwa kuti ana athu akudya chani sitiziwa kuti kodi mabanja aliko kapena mwina ena olakale zovala zawo anyamula apita chifukwa munthu kamakwatiwa mafuna mamuna azipezeka pati pakhomo ngati mamuna akugona ku line kumakapempha mafuta oyika mgalimoto zili bwino. Zinthu zizindikiro zimene tikuziona asogolere kuti tinalakwisa tiyeni ulendo uno tisankhe moyenera posankha Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano. Zizindikiro zake ndi ziti ndi zimenezo ndiyena mkamati pwiko izi zikunena okha izi zikuzinena okha kuti ku Malawi kuno anthu avutika oyambirira kuvutika timaona ngati ndife anthu akumizi komanso anthu antawona amagalimoto awo ife tikuvutika ndi ulongo uwu ni mapazi athu tikapita ndiye kuti ndowa yonse ya madzi
imene tatatunga kuzithabu iyo ikatha kukula mapazi athuwa chifukwa cha ulongo amene uli museu. Anawonso anthu akutaoni agona museu masiku awo 1 week ali mama kudikira mafuta kunyumba osapezeka kumazizidwa akudya nzimbe onse ndikumaliza ungonera makoko pasi pakuti ntchito inalipo anthu apoledwapo apa kusonyeza kuti zinthu sizili chani sizili bwino. Ngakhalenso ine ndikamamaliza pano Mulungu watituma kuti tikukumbuseni kuyeza la 4:18 kuti kalata imene mamuwerengera anthu akumwenza kuti ife tikuvutika nkhani ya njala fertilizer sinagule tikumwa mwazi muzithapwi Mulungu wamuwerengera anamuwerengera momveka kandi ambuye athu Yesu Kristo anawerenga ndithu momveka kandi angelo kumwambako onse anawerenga momveka akuti koma mumavota chizolowezi mumavota anthu osadziwa chitukuko mumavota zongoti uipoti ngwakuti mumavota mulipoti yamankhula chizungu akapita kumowa koma ku parliament kosakutani koko ulendo uno akuti musalakwise kalata yanu ikafike muyenera pamene mukapereka mwana uyu mmanja mwake mwa Mulungu kuti amudalitse mukaperekezere voti yanu pa 16 September kuti Dr. Daliso Kabambe akakhale president wa dziko la Malawi amene ife timatha kugula ketepa adu kabulusiro kakang'ono kachi timagula 150 kwachi awali a budget director lero ali pa 1800 kwacha ingo komoka kutenthe akomoke kuzizire kwacha ikomoke ndeti kuti kodi sapano tithire mazi kapasiti kuziwa chifa kozizira ikukomoka nthawi yotentha ikutaniso iko mmatumba mwa ife mundalama so mulibe palibe wina aliyense amene ali ndi dolo kuti akupeza chani akupeza ndalama tikupemphe na asogoleri tabwera ndi president wathu wanyunyu one packet ena kamabwera kuti mundiyese ine mwauze kuti munalipo tikukuziwani akati mundiyese ine mwauze kuti ndiye jerejere mafuta wali apawa akati ndiyese ni kuti ife tasankha kale ndipo Mulungu watiuza unena kuti ife anthu ochedwa anthu ake ife tikazichepesa tukasankha Dr. Daliso Kabambe Mulungu azatimvera mapemphero athu ndipo chakudya tizadya mmene manenera komanso mazi azipezeka magesi azipezeka misewu ikhalanso yochita bwino kwambiri ndalama mmatumba mwathu izipezeka ndipo ndalama ikhalanso yamphamvu zinthu zikhala zosika mtengo chimanga chenicheni chimene ife timadya sichinali choyenera kuti chizikadula zofuna kudula zinali makaloni kazidula china bredi koma nsima yokudya kuti machema mama masana mazulo mamandu kudyaso phala zimene ziziwola udwale ka matenda mtundu wanja amati tapaseni phala ochokera kuchimanga mafuta amene waachimanga sakata zikhala odula mtengo ndiye chimanga kuti chisike mtengo anyamata ake ndi ati ndi amene Your Excellency ifeyo tikuperekezani mukachose chimwala chimene chikuti chingira ife kuti tisamasuke tisatukuke tisakhale ndi chuma tizigona opanda chichonse kumangoziponya ngati njinga opanda kutema kena kalikonse chifukwa choti chakudyacho tilibe ife we are going to escort you on 16 September kuti mukachose chimwala ichi amalawi akhale ozidalira pa yokha ndi mawu amenewa ndikupemphe na Malawi abambo ndi amayi anyamata ndi asungwana ndikuyitanireni a president athu aziko la Malawi kuyambira pa 16 September mwina musale ndinu koma ife tonse maboma onse 29 tagwirizana kuti president wathu wapa 16 kuyambira pa 16 September ndi Dr. Daliso Kabambe chifukwa tizakhala tikugula fertilizer osika mtengo kudzera kwa president wapa 16 September amene akubwerayi olemekezeka Dr. Daliso Kabambe. Your Excellency, your time. Thanks so much. Literally naked tingokuikirani gravel madusa komanso ngakhale phungu amene kuti amakhala ndiko source fund akanatha kuwauza DC kuti DC ko source fund yanga chaka chino ningofuna kuti mungoyika gravel onse kuti anthu akakhale ndi access road kuti akalapo nchifukwa chake kuno manachesa makhala ola komanso onse akanatha kungolumikiza ukafike kuluku Mwanza uko kuti ukafike pa Mwanza tanofu timati pa Chile pamene paja ukangofika pamene paja kuti anthu akuno nawo zipindula nawo thukuta lawo limene amalima manachesi awo koma ngati amazera momuja mpake kuti manachesi aine kukhaola ndiye muyembekezere Daliso Kabambe kuti manachesi amenewo kunokoti ena kukhala ndi factory yopanga juice majuice onse amene tikwamwa ma orange juice machani amene makondachi tizipangira kuno tikateronso ena ziti ine sanapange juice wanga ndifa ndikagulise pakhale access road yokafika kuzalewa kuja kuti anthu aziona kuti zili bwanji uwuse wokha uwu ngakhale Felix Njawala atha kukonza sizitengeranso kuti kapena boma chanchani koma kuti nthawi zina ngati usamaganize bwino kuti manguganiza za iwe wekha ndikumapanga anthu abwala ndikumanya chizungu chikulu ndikhulupira chizungu chikulu chamachitenga mu mabampu ali umuwa
ndekuti maonda yankhula chizungu chomveka mayankhula chizungu chikulu ndana amene akwankhula chizungu chikulu amene amankhula chizungu chikulu chokuti malamo chizikhala chopepuka anthu azimva ndikumakonza misewu asingizikanachitika ndamwe kufunsa panona kuti kodi kunoko mmalayi munomo Mwanzayi anayamba liti chifanga kuti Mwanza anayamba kalekale ndikakhalira aphungu akhalako zaka ziwiri zitatu 4 the first thing of this thing anane kukonza nsewu amenewo tsono atapempha amalawi anzathu akuno ku Mwanza tizisankha anthu oti pasachitukuko osamangosankha chizolowezi osamangosankha poti munthu amanimwesa mowa kumwamo wangakhala uduse munsewu mu sungaduse papeta chocho samano ndezo kuti ukachose mano chifukwa wina kumwesa mowa kumamuuza kuti moyo wako ukakhale nawo koma ine ndikufuna nsewu akazanga kamapita kumaza zona kuti panga bwanji ndikapanga kuti nenda ndalima mbatata zanga nzipita na kutsika popanda futo munsewu muti anthu agwa nimi njinga umu amene paliyenda anyamula mbatata zawo njinga kubwera pamwamba pa iwo zokuti akafikaso kunyumbako ndekuti akasamba nkhale ndowa zitatu za madzi mavuto omvesa chisoni malawi muno pa zaka 6 zozira muli atoka kuti kumwanza kuno ena nkumati ife kuno daiseni Dr. Daliso Kabambe amene atibwerese zitukuko zokupya chifukwa manifesto athu petimanena kuti tipange mavuto a anthu tiyankhe mavuto a anthu ndeta bwerabe kuno poti Yuda anatero kandi Yuda 135 kuti ngakhale akudziwa kuti kuli zisankho ngakhale akudziwa kuti kuli Dr. Daliso Kabambe tabauza kukumbutsa kuti mavuto amatha kukumbusani nthawi zonse koma ife tayenda timapazi kuzakukumbusani komanso kuzakuwuzani nena kuti inuyo anthu ake amene amachedwa a Mulungu amene timana kuti ndithumbiri chapter cha 7 mukagonja pamaso pake ndikunena kuti ife tinasankha udyo Mulungu makutu aja amakhala otchera nthawi zonse maso ake amakhala openya nthawi zonse amva pemphero la pamalo pano kuti munasankha udyo ulendo uno musankha bwino imene ndithumbiri imene ndikuisiya pamalo pano nanga zibweranso mpaka na Ezara 4:18 kuti kalata imene anthu a Mwanza anamulembera Mulungu kuti kuno tikuvutika misewu sili bwino kalata imene owerenga anayimva koma mumasankha chizolowezi ulendo uno musankhe mwabwino kuti Mulungu kalata imene akamuwerengera kanda mbuya athu Yesu Khristu akawerenge kuti anthu aku Mwanza kuno akuvutika wani manachesa wangola alibe ntchito misana ingochoka zopanda ntchito misewu ndosalongosoka yopanda ngakhale grave chela nthawi zonse komanso maso ake amakhala openya kuno anthu sida ni mawa amene bwanji mukamaliza ku verse mukayimalize mukafika noka mutundikira verse koma za alliance anthu amva lero kina chake za alliance asogoleri tadiye ndipangeza nsewu za alliance tife sili makubisa mabwera asodo ina ijaso imene lero kuti tikunena tikumadandala kuti munthu anavutika ena kumapanga ma press conference kuti ngati fedala kuisa munthu ukamalira pachatu ku campaign mangobwera kungonena kuti mukuti pa bwanji kunyamuka kumapita mmati mathamanga kuphalama kuja muna aliko ngati kumachinga muna aliko ngati kumwazisi kuja muna aliko ngati koma sapano ndiye tikayankhula ndiye muzikapanga ma press conference inutu mungoje pakali pano angokupasani mkumamwera mowa nkumakuta nkumagula ndiwo kwanu nkumapezeka koma ife tiye kuza alliance tikuuzani chifukwa ife sinimapanga alliance popanda inu muzakhalapo ajasa mapanga ma press conference ya muzaitana zakhaleponso kuti tinati pana alibe ena munali kuti